d'après vous, que recherchent les personnes seules? L'âme sœur? Et s'ils ne trouvent pas? Ah, je sais. Ils vont à l'agence matrimoniale Colombani. Leur slogan, c'est 100% des personnes arrivées seules repartent à deux. À deux, à deux, ça ne veut pas dire qu'ils trouvent tout de suite chaussures à leurs pieds. D'ailleurs, c'est ce qui met de l'animation dans l'agence. Et vous verrez des énergumènes qui défilent dans cette agence. D'ailleurs, Madame Colombani et son assistante ne sont pas toujours d'accord pour s'en occuper. Mesdames et messieurs, la pièce d'Yvon Taburet que nous allons vous présenter vous fera vivre des moments inoubliables chez Madame Colombani. Mastrumi estas mia metio. Mi mastrumadas en svatagentejo por homoj kiu deziras idealan kunulon. Virojn mi bone konas. Ili serĉas ĉefe servistinon. Ne stultami. Trafiulon por purigi lian calsoneton kaj ŝtrumpetojn. Dankegon. Mi ne emas krom labori hejme. Saluton. Saluton. Signorino Ulrika, vi parolas sola? Jes. Mi diris min. Kiu volas edziĝi kun la mastrumantino, tiu ankoraŭ ne naskiĝis. Mi ja imagus vin kun karesema edzo? Neniu risko. Mi jam eltenis hejme pigrulon. Li vakcinis min definitive. Kiam mi suĉis la polvon, li sidis la postaĵon gluitan en fotelo kaj nur levis la piedon, pretextante helpi min. Jes, via ĉespertis, tamen. Ah, ja, mi certigas. Sciu. Viro similas al appendicito. Ĝi ege doloras. Sed kiam la appendico estis forigita, oni konscias ke finfine ĝi ne utilis. Oh, sufiĉe da babilaĉo. Ek, al la laboro. Iros. Se iam vi ŝanĝos la opinion, ne hezitu. Mi proponos al vi preferan tarifon. Eble je sankta neniano.
serĉas mian ĵurĝbastonon. Jen ĝi. Bravo. Tenez. Bien. Bien. La mastrumistino faros la laboron purigos la planton. Jes, vi pravas. Felice che tiu mastrumistino ne estas klientino. Ŝi mensogigus vian sloganon. Tio pruvas, ke ne ĉio realigeblas. Sed ne taksu tion kiel fiaskon. Vi neniel respondecas. Kion? Mi neniel respondecas? Kaj la 412 paroj, kiun mi unuigis ĝin nun super magio, tio okazis. Mi ne diris tion. Via agentejo estas la plej efika. Sed konfesu, ke via slogan ideo estas iom troiga. Troiga? Ne. En la vivo ni alfrontu defiojn. Vi ne estas tre ludema, Claudia mia. Jes, ja, ludema. Sed mi ŝatas gajni. Kaj per via slogano malmultaj ebloj. Ne ekkoleriĝu, signorino Colombani. Vi estas ege ambicia. Sed kontentigi ĉiujn ne ĉiam eblas. Tamen, mi persistas, asertas, kaj fieras pri mia slogano. Ĉe Colombani agentejo, 100% da klientoj sole alvenintaj duope eniras. Ĉu estas la vera vero? Ni vidu. Ĉu vi bone aŭdas min? Sufiĉe. Vere solece multe pezas? Ĉu ne? Vi! Ŝajnas al mi, ke vi estas sola. Ne hezitu. Aŭdacu. Ripari ŝiritajn korojn kaj fragasitajn amojn. Ni neniam forgesu nian mision, Claudia mia. Redoni esperon, sprucigi fontoj et soletaj dezertoj. Ĉesu, vi plorigos min. Klientoj atendas. Dankon, Ludovica. Claudia, ĉe Colombani, kliento riĝas. Do, ni ne atendigu lin. Vi pretiĝas akcepti tiujn kvar daŭrajn amserĉandojn. Vi malŝparas vian tempon. Ili estas ne sociuloj, ne adaptitoj, egoistuloj. Depagu ilin. Aŭ pli bone elĵetu ilin. Absolute ne, Claudia mia. Rezigni. Ne niam. Do, kion vi decidas? Trankviliĝu, ni prizorgas. Signorino Colombani, vi forgesas la centojn da viktimoj elĵetitaj
Humiligitai, malestimitai, Ciuvi imagas ilian chagrenon. Tiui achuloi estas murdantoi. Murdantoi de espero. Vi konfuzigas min, sed kion fari? Ege tu ilin mi diras. Al mi neblas. Tiam interge edzigu ilin. Ĉu? Interge zigi ilin? Jes, ja. Tio limigos la damaĝojn. Sed ili neniam konsentos? Se ili malkonsentos, domaĝe por ili. Estos nia fina propono. No. Ne tro da pesimismo. Eble hodiaŭ ĉiu trovos ringon por sia fringo, por sia fingro. Tio mirigus min. Sufiĉas. Kiu unue? Kompreneble la unua alveninta. Ĉefkaporalo Miŝo. Dio mia! Signoro Miŝo! La tasko malfacilas. Ankaŭ vi taksas sin kiel la ĉefon de la kretenoj. Claudia, ĉi tie kliento estas kliento. Ne nia antaŭjuĝo laŭ opinio, gento aŭ religio. Ja, mi scias. Cetere li ne estas pli kretena ol alia. Sen komentoj, enlasu lin. Ah, voilà le premier client. Un militaire à la retraite. Pas content, mais alors pas content du tout de sa dernière rencontre. Pourtant, elle correspondait bien aux critères. Hanches larges, forte poitrine. Mais elle était d'un romantisme. Elle lui a demandé s'il aimait la poésie. Et le comble, c'est quand elle lui a demandé s'il était pour l'amour avant le mariage. Et qui lui a répondu oui, à condition de faire vite, pour ne pas arriver en retard à la cérémonie. Elle a ri. Il l'a giflé. Ah non, cette fille-là, c'est niette. Enlasu lin. Ĉefkaporalo Miŝo. Yes. Ĉefkaporalo Miŝo. Saluton, signorino. Saluton, signoro Miŝo. Ĉu vi bone fartas? Jes. Tio ĝojigas min. Ĉu do mi komprenas, ke via lasta renkontiĝo bone okazis? Ne. Absolute ne. Kian fojon vi sendis min sur mian terenon? Ĉu? Vi ne intelektulinon. Vi paraŝutigis al mi intelektulinon. Tamen, mi sufiĉe klare postulis nenian intelektulinon. Ĉu? Tio intence? Verŝajne, signoro Miŝo, vi eraris. Tiu fraŭlino ne estas vera intelektulino. Ŝi obtenis sian kolegian diplomon, sed... Yes. Unuavide, oni povus akordiĝi. Jes, ja. Larĝaj koksoj,
Dis calme, maman. On dit pour vous. Sed, les magou. Touille. Touille, fille des mandis almi. Tu vis chatas vers sa jogne. Almi? Almi milidisto? Ne credeble. Intellectulinon mi diras. Auscultu plu. Poste si demandis min. Tu vi favoras al amoro antaŭ la nupto? Compreneble, yes, mi favoras. Sed, condice, che ni suffice rapidu, on est malfrui à la ceremonio. Ĉu ne? Tiam, si ekridis, si ridegis kiel stulta caprino. Yes. Por vietigi ŝin, mi devige Van Gogh frapis. Yes. Vere, on y prit falfumin. Ĉu? Comprenite? Metsa giurite vita, signoro Michaud. Yes, vere. Oni ne povas lasi iun ajn virinaĉajn fiŝarmi. Suficias, signorino Colombani. Kion nun vi proponas al mi? Signoro Michaud, Yes. vi serĉas altvaloran perlon. Malfacilas. Aŭ manĝu multe da ostroj, eble vi bonŝanĝus. Ne koleriĝu, mi malserioze parolas. Iomete da pacienco, Ouais. ni trovos. Iomete da pacienco, ni trovos. Vidu kion mi diris. Ili estas ne sociuloj, humbluloj. Kaj li, certe la ĉampiono. Diru, kiu estas la sekva kliento? Klientino, signorino. Ankaŭ ŝin ni bone konas. Fraŭlino Gerda. Jam 2 jaroj ŝi estas klientino. Kaj ŝi rifuzis jam gardi 20, 40, 60, 70, 80, 1, 2, 3, 4, 87 proponon ŝi rifuzis. Espereble la okdekoka estos la taŭga. Se ne, ni proponos sin al signoro Michaud. Tiam grave. Konsentite. Kiu nenion riskas, tiu nenion obtenas. Eniru. Le client suivant est une cliente, Gerda, une mijaurée remontée comme un coucou, et jamais contente. Rendez-vous compte, elle en est à son 88e essai. Oui, celle-là, on ne peut pas la toucher. Son prétendant, Monsieur Lignetto, a voulu lui prendre la main. Il a été giflé. Elle ira même jusqu'à traiter Madame Colombani de proxénète. Elle l'a su? Fraŭlino Gerda. Bonvolu. Kia bona
pagas vi? Ribella vento, signorino. I pagis por edzo, ne por ciui aciuloi de la planedo. Clarigo? Mi parolas pri la lasta satiruso, kiun vi senhonte presentis. Ha, mi malgratulas vin. Li provis perforti min. Ĉu, signoro Ligneto? Yes. Li tiom diskretas? Modestas? Do, nomu min mensogulo? Ah, ne, mi ne diras tion. Sed rakontu. Ĉu signoro Ligneto kondutis kiel seksema besto? Ĉu li saltis sur vi? Tiel, kiel mi diras? Ĉu li forŝiris viaj vestaĵoj? Oh, li capablus. Se li povus. Sed li ne faris. Li certe farus. Ja, li estas misvirtulo. Fraŭlino, ŝajnas al mi, ke vi iom troigas. Fraŭlino, ĉu vi vere kredas, ke signoro Ligneto, tiu kompatinda signoro Ligneto, li tiom delikata, capablus experforti vin? Aŭskultu. De apenaŭ 2 horojn ni renkontiĝis, li aŭdacis preni mian manon. Ha, oni povas imagi la sekvon. Kaj poste, Kio poste? post kiam li prenis vian manon, kio okazis? Mi vangofrapis lin antaŭ ol li seksperfortos min. Al mi, Gerda, vi estas tre simpatia. Sed vi malfaciligas mian taskon. Signoro Ligneto estas mia okdek-oka proponito. Car ĉiufoje vi pretekstas tion. Malbonan odoron, tro brunan aŭton, troan dikecon, tro almadikecon, tro da fervoro. Ĉu vi certas deziri renkonti la viron de via tuta vivo? Ĉu mi sonĝas? Kie mi troviĝas? Oh, ĉu en prostituejo? Konfesu, ke tiu diboĉulo pagis vin por provizi sin per ĉiesulino. Sciu, ke vi grave eraris. Putino mi ne estas. Kion signifas? Kion signifas? Ah, yes. Mi nur ŝatus certigi,
certigi. Privia verat celo. Kion signifas? Yes. Ne taxumin stultulino. Vi provis dupigi min, ĉar vi ne kapablas plenumi vian kontrakton. Mirinda via slogano. Colombani, agentejo, no? Mirinda. Sed, laŭ mi, mensoga. Ne colerigiu. Gerdeta mia. Giuste? Iau, vi vot chancas. Malantau tiu bordo. Caŝiĝas la ĉarma princo de viaj revoj. Mi ŝatus vidi. Laŭ via klopodoj, kiel en la raconto, se vi deziras che la princo veku vin, eble vi konsentu pri delikata kiso. Kiel nomiĝas via ĉarmulo? Miscio! Signoro Miscio! Ĉu mi devas akcepti delikatan kison de sinjoro Miŝo? Eblas, Gerda, kiu scias? La sua pardon surprizi vin! Vi malkovros de vizaĝoj! Venu! Jen! Bona la boca! Vi troigas, signorino Colombani. Tu sovaĝuloj en la sama kaĝo. Eksplodema situacio. Explodema, kiel ful en la meĝo. Kiu vivos, tiu vidos. Claudia, kia es viso? Nun, signorino Cloquit. Alia specimeno malsama. Tamen, interesa. Mirigo? Et maintenant, voilà Madame Cloquit, la veuve joyeuse. Jamais satisfaite. Oui, elle veut tester. Elle a quand même usé 5 maris. Et ces messieurs n'ont qu'à bien assurer. Ah oui, elle, il lui faut du sexe. Imaginez, elle ira même faire des avances à Claudia. Signorino Cloquit. Signorino Cloquit. Bon volu. Bon volu. Saluton, miaj karuloj! Mi ĝojas revidi vin! Daŭre sendeca? Ĉu vi ne ankoraŭ eksperimentis? La besteto kiu grimpas. Assumi mi laboras. Prefere ni parolu pri la hieraŭa renkontiĝo? Vera fantomo, ni renkontiĝis je la 12 kaj duono, 3 horoj poste li dormis.
Tu li endormigis en la restauratio? Kiu parolas pri restauratio? Ne, tiu ulo endormigis en mia lito. Mi estis devigata vekilin, se ne daŭri ĉestus. Do, apenaŭ 3 horoj post via renkontiĝo, vi jam kunkuŝis? Sed kia disreviĝo? Tiu ulo neniel kompetentas. Mi forĵetis lin nur kalson vestatan kun pantalono kaj ŝuoj surprete. Evidente estas molaĉulo. Sed vi estas iom rapidema? Iuj bezonas tempon por interkonatiĝi. Kial rapidema? Sufiĉe da babiltrudo. Petro, Mathieu, Johanno, Arturo, alia Petro. Kvin edzoj mi eluzis. Do mi spertas kaj nuj antaŭe mi testas. Evidente estas molaĉulo. Kiam vi cedos al tento? Lasu min, mi laboras. De preskaŭ 2 jaroj vi testas. Jes, ĉar aĉuloj mi rifuzas. Facile kompreneble. Kiam via polvosuĉilo paneas, vi tuj ŝanĝis ĝin. Same por mi. Do, vi sopiras al pli da sekureco? Jes, ja, prave. Seksemulo! Li estas seksema besto! Ĉu problemo, sinjoro Miŝo? Ĉu bone? Tiu ulo plaĉas al mi. Sed necesas kelkaj agordoj. Ĉu vi estas kuracistaj? Ne, sed mi povas helpi vin. Kia afero? Kaj Claudia, kiu foriris vietigi tiun frenedulinon? Sed Eh bien, notre veuve n'a pas tardé à repérer le fougueux tempérament de Monsieur Michaud. Elle est partie s'en occuper. Pendant que Claudia suit Gerda l'hystérique pour tenter de la calmer. Madame Colombani va devoir accueillir seule le client suivant, Monsieur Désiré. Ah, le romantique? C'est ça, le doux rêveur. Tellement amoureux de la nature qu'il en oublie les demoiselles qu'on lui présente. Et il ne voit pas où est le problème.
savez-vous? Savez-vous que Madame Colombani va tomber sous son charme? Oui. D'ailleurs, Désiré est aux anges. Ievi avviso, signoro Desirato. Mi esperas que vi ne tro attendis. Tutene, mi nombris la floroj de la murtapiŝo. Imagu, 3200 floroj sur nur unu muro. Mirindex! Erde nun mi pripensas tion por kvietiĝi. Sed, tate, kiel okazis via lasta renkontiĝo? Ve, kiel kutime, ĉiuj kandidatoj plaĉas al mi, sed neniu el ili deziras min. Mi, dezirata, estas tute malĝuste nomita. Ne diras tion, signoro Desirato. Tio kortuŝas min. Mi scias ke vi estas sentema, iom revema. Kaj la mondo ne taŭgas por revemuloj. Vidu. Tiel mi ekobservis la laborojn de la formigo. Sed je apud fraŭlino Madalena. Sed je noktiĝo neniu plu malantaŭ mi. Yes. Vi estas kontemplema, signoro Desirato. Kial do vi serĉas kunulinon? Ĉar estus mirinde duope kunspekti la naturojn, plantojn, bestojn, kotopo. Jes, mi komprenas. Gravas malavari. Nuntempe, kiu vere komunikas ankoraŭ? Ĝenerale la homo salutas unu la alian kaj interŝanĝas kelkajn servojn, sed fakte ili nur apud vivas. Nun mi konscias ke ni samopinias. Jen via slipo, signoro Desirato. Mi rifuzas ke iaj ino oku vin. Ĉu mi ne plu estas via kliento? Ne kliento, signoro Desirato, sed amiko. Et pli? Eble? Oh, signorino Colombani, mi ne aŭdacas kredi. Vous n'allez pas le croire. Claudia a trouvé l'amour. Ah oui, et qui est l'heureux élu? C'est une élue, Gerda. Et vous? Vous savez que Monsieur Michaud a trouvé son maître, plutôt sa maîtresse. Ah oui, il a l'air conquis. Oui, mais notre veuve ne veut plus le lâcher. Quant à Madame Colombani, elle va faire des projets de voyage avec Désiré. Claudia, kio okazas? Mein amigo, presque incredibla. Kaj vi, Gerda? Certe, per okuloj ĉio lumiĝas. Ĉu mi rajtas? Iru. Kaj
Jocelyne. Vidou, fine, iu, ne complicaino. Et pupo. Oh, destino. Oh, che hai mi malpazienza pri la formicoi. Do, frue, au mal frue. Sei Colombani, ogni foriras duope. Venu al mi, signoro desiderato, alla formicoi cae poste romantica voyaggio all'Italio. Oh, Romo, Venezio, Florenzo, sen forgesi Milano. Yes. Tout ça n'est pas du goût d'Ulrika, qui se retrouve seule à l'agence une fois tout le monde parti. Oui, mais tous ces nouveaux couples la font réfléchir. Et elle va consulter les fiches restées sur le bureau. Peut-être que Robert Acceptera un petit resto. Kiel mi povas mastrui dum senĉese ĉiuj iras kaj reiras. Ne koleriĝu, Ulrika. Ni forflugos al Italio. Mi ŝlosos la agentejon. Kaj kiam ni revenos, mi zorgos pri vi. Kaj pri vi. Venu, desiderato. Oh, Ulrika, mi vere bedaŭras lasi vin sola. Trankviliĝu, ĉio glatos. Foriru, foriru. Tuj. Ili lacigis min. Kia freneza tago. Tamen, mi devas fini mian laboron kaj baldaŭ foriri. Oh, pli bone. Tamen, se signorino Colombani pravus. Vivo estas granda loterio. Certe, mia ex-edzo ne estis la bona numero. Sed, ĉu mi reludu? Eble pli bonŝancos.
ne interesas min. Tiu ne plaĉas al mi. Oh. Mi jam renkontis lin. Eble. Allô? Allô? Roberto Johansson? Mi estas Ulrika, kiu laboras en Svatagentejo Colombani. Vi jam renkontis min. Estas mi, kiu malfermis la pordon de la agentejo, kiam vi alvenis iomete tro frue la unuan fojon. Ĉu vi memoras? Yes, ja. Certe. Roberto, ĉu plaĉus al vi vespermanĝi kun mi en restoracio? Yes, ja. Yes. Ĉi-vespere. Je la oka. Bone. Yes, certe. Do, ĉi-vespere. Oh. Roberto. Oh, Roberto. Oh. Mi devas manĝi. Roberto. Tout est né. Devas vidi kial mi estas. Certe, mi ne estas reĝino de beleco, sed
Ciutias nur interna bellezzo valoras. Roberto. Roberto. Oh, Roberto. Oh, Roberto. À l'agence Colombani, 100% des clients arrivés seuls repartent à deux. Chers spectateurs, carai spectantoi, comme il y a 2 ans avec Le coupable est dans la salle, nous avons eu le plaisir d'interpréter pour vous une pièce d'Yvon Taburet. L'amour est derrière la porte. Vous avez vu se former devant vous des couples improbables. On ne sait pas ce qu'ils vont devenir. En attendant, j'appelle Monsieur Michaud Marité. Puis Gerda Eva et Claudia Magno. Puis Monsieur Désiré Erika avec Madame Colombani Odile. Et enfin Ulrika et son nouvel amour. Et les présentateurs, Eligno et Pierre. Ne Borgesù, Antonio. Oui, j'allais en parler. Donc la pièce a été pensée, montée et réalisée par Odile. Assistée de Marité et Eva. J'ajoute que l'adaptation, la traduction ont été faits par le petit groupe de Babilado de toutes les semaines et que Eligno a beaucoup aidé, notamment à la traduction. Donc, comme d'habitude, on remercie les petites mains. Il y a eu des couturières, il y a eu des techniciens, lumière, décor, etc. Il y a eu Denis, il y a eu Pierre, il y a eu Roger. On remercie aussi notre souffleur Antoine. On remercie enfin Françoise, la musicienne que vous avez eu le plaisir d'écouter tout à l'heure et qui va nous aider à chanter un dernier chant. Là, voilà. Colombani,